Hola, buenos días. Bienvenido a tu clase de Numbers de Google. Soy Nubia, bienvenidos. Vamos a comenzar hoy la clase number 7, desde la page 91 through page 99. Bienvenidos todos y pongan atención a todo lo que vamos a estudiar este día. Page 91. Comenzamos con number 1, match. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Number 2, what time is it? Veamos que ahora los relojes no solo son horas exactas, sino que tienen 30 minutes, 30 minutos. El primero, 3 o'clock. Continuamos, 3:30. Luego, 4 y el final, 4:30. Number 3, add. Easy, easy. 2 plus 3, 5. 3 plus 3, 6. Complete the other ones. Number 4, write the number 1, 9, 4, 10, 7. Page 92. Match the nickel to one they will buy. For banana, 15. Apple, 20 cents. Orange, 10 cents. Number 2, add. 4 plus 2, 6. 4 plus 1, 5. Complete the other ones. Number 3, write the number that comes after. El número que va después. After es después. 37, 38, 40, 41. Complete the others. And number 4, what time is it? Veamos los relojes. 1:30. 1:30 minutos. 1 o'clock. Porque la 1 en punto. Page 93. Complete the numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Number 2. Write how many cents. 50 cents. 4 cents. Number 3. Add. 2 plus 2, 4. 3 plus 2, 5. Complete the next. Number 4. What time is it? 7 o'clock, 5 o'clock, 3 o'clock. Ahora detengámonos un tiempo acá para repasar el reloj. Comenzando de 5 en 5, donde está la flechita, donde está el number 1. Vamos a comenzar a contar de 5 en 5. Let's start. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. La hora tiene 60 minutos. 60 minutos tiene la hora. Ok, continuamos. Page 94. Complete circle that comes next. Page 95. Adds. Easy, easy. Tenemos 1 plus 4, 5. 0 plus 6, 6. En esta ocasión el 0 pues no vale nada. Continúen. Number 2, write the number. 10, 7, 4, 9, 6. What time is it? 8:30. 8:30. 2. 2 o'clock. 5:30. 5:30. What time? Write the number that comes before. Escribe el número que está antes. 6, 7, 2, 3, 9, 10. Okay, let's review the number. Let's start with the arrow, red arrow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Very good. Page 96. Add 5 plus 1, 6, 2 plus 3, 5, 2 plus 4 plus 2, 6. Circle the correct number. 7 plain, 9 votes, 4 excluded, 2 skates. Number 3. Fill the circle under the shape that are divided into halves. Solo los que están divididos por la mitad. En este caso sería el círculo y el rectángulo, lo blue. Los dos que están color blue. Number 4. Write the number 2, 6, 5, 3, 8. Page 97. Add 2 plus 2, 4, 3 plus 2, 5. Very good. Complete the other ones. Number 2. Circle how many cents? 15 cents. 50 cents. Es diferente. 15 cents a 50 cents. Number 3. Write the number that comes after 59, 60, 16, 17, 70, 71. Write the number 2, 8, 5, 1, 3. The story problem. On the way to school, Ben saw 2 yellow cars and 4 red cars. How many red and yellow cars did he see? 2 plus 4 equals 6. Emma rode her bike around the blocks 2 times on Tuesday, 3 times on Friday. How many times did she ride around the block this week? 2 plus 3 equals 5. Page 99. 7 plus 0 equals 7. 5 plus 2 equals 7. Complete the other ones. Number 2. Write the number that comes before. El número que está antes. 8, 9, 9, 10. 10, 11, 11, 12. What time is it? 1:30, 12. Number 4. Draw the nickels you will need to buy the toy plane. ¿Cuántos níqueles necesito para comprar este avión de juguete? 25 cents, 5. 5 coins, 5 nickels. Excellent. Gracias por su atención. Practica el reloj y nos vemos pronto. Te quiero mucho y te extraño. Bendiciones. Bye.